Komið sæl aftur, þá höldum við áfram okkar kosningaralli og við færum okkur núna milli kjördæma. Við vorum áðan í Norðvesturkjördæmi, en núna erum við komin í Norðausturkjördæmi. Og hjá mér Njáll, Trausti, Friðbertsson, oddviti sjálfstæðisflokksins hér í kjördæminu. Velkomin í þáttinn. Takk. Njáll, þú ert búin að vera á þingi síðan 2016. 2016, já, 5 ár. Og það er tvennar kosningar. Já. Og núna ertu oddviti. Já. Er það allt öðruvísi? Það öðruvísi, ég veit ekki um talveg og það svona meiri vinna og aðeins meiri þyngd í þessu að vera oddviti heldur en að vera öðru sætinu. Þannig að maður finnur alveg fyrir því. Er það bara ábyrgð og svo bara meira að gera hreinlega? Já, örgulega bæði. En kannski Þú leggur línunar, er það ekki? Já, maður leggur svolítið línunar og hérna, maður finnur kannski meira til ábyrgðarinnar. Svona meira, það svona kannski þyngist aðeins þar frekar. Byrjum á einni stóri spurningu, opinni spurningu. Já. Hver, ef þú horfir þetta kjördæmi, hver myndi vera svona þín aðal áhersla fyrir næstu 4 ár í þessu kjördæmi? Hér í okkar kjördæmi. Sko, ég náttúrulega hef verið í árabil og raunverulega áður en fór að þing, þá nú mikið verið að ræða náttúrulega Akureyrarflugvöll, framkvæmdir á Akureyrarflugvelli, Egilsstaðaflugvelli, þessir uppbygging á varaflugvöllunum. Ánægði með að skoska leiðin sé komin, það var nú mikið vinna í því og var í forsæti þeirra nefnda sem vann það mál. Raforkumálin, við erum að sjá mikinn árangur þar, þannig að flutningskerfið er bara að koma inn núna, það er verið að spenna. Það verið að spennu setja kröflulínu bara þessa dagana og hólasvanslína 3 frá kröflu til Akureyrar, hún verið spennu sett vandalega í nóvember, þannig að við erum að sjá mikla og góða þróun það. Fólk hérna kannski í eigaferðin tekur eftir því að það verið að framkama núna strenginn frá bílstofskarði og yfir í Rangavelli, 9,6 km. Og það er mikið verkefni, þannig að við erum að sjá mikinn árangur þar. Þannig að sko, í grunninn fyrir okkar kjördæmi, þá hefur fólk horfir mjög til heilbrigðismálanna, atvinnumála og samgöngumála. Kannski eitt af stæðsta verkefnið sem komið þá inn í fjármálaáætlun núna, það stækkun sjúkrahússins Akureyri, ef við erum að tala Eyjafjörðinn og reynda fyrir bara stóra hluta landsbyggðarinnar, það gegnir sem næst stærsta sjúkrahússins. Já, sjúkrahús Akureyri miklu hlutverki fyrir landsbyggðina og náttúrulega vara sjúkrahús fyrir landið. Og þar er verið í fjármálaáætlun að er verið að fara í framkvæmdir fyrir 8-9 milljarða. 10.000 fermetra hús, nýja legurýma álmu sunnan við núverandi sjúkrahús. Hvenær fer það í gang? Það fer hönnunarvinna í byrjuð og það er byrjað að vinna í því og við vonandi verður þetta bara allt komið 2026. Svona í rétt í byrjun þá næsta kjörtíðinbils. Þannig næsta kjörtíðinbil verður framkvæmta? Já, það verður mikið held ég í kringum það. Gríðarlega mikilvægt verkefni fyrir þetta svæði og hérna á allan hátt, þannig að við getum nú farið langt inn í það. Ég meina, við erum að tala líka, það er verið að tala kannski að bæta þessa aðstöðu, við erum að tala kannski hérna, hjartaðgerðir, eða sem sagt. Við erum að tala fjárheilbrigðisþjónustuna, styrkja hana. Og ótal svona mörg verkefni, sjúkrahúsi, hérna er náttúrulega síðan sjúkraflug í landinu að manna heilbrigðisþáttinn. Þannig að það er stórt og mikið. Við viljum sjá náttúrulega Háskólan Akureyri þróast áfram. Þar eru, að ég man rétt, 2.500 nemendur í dag. Gríðarleg vöxtur þessi 34 ár sem hann hefur síðan hann var stofnaður. Þannig að það er stórt og mikið. Kannski viljum við sjá einhverju leiti karllægari menntun í Háskólan Akureyri. Það er hvað 80% nemendana í dag eru konur. Þannig að við myndum gjarnan vilja sjá teknifræði, eitthvað verkfræði teknifræði tengt. Það er nú við í umræðinu svolítið. Mikið í umræðinu og við erum lengi verið að ræða það og ég held að sé komið tími að taka já, einhver góð skref í því. Tölvunarfræðinu gengi vel í samstarfi HR. Það hefur skilað góðri vinnu. En ég heyri talandi sko menntunarmál. Sko framhaldsskólinn hefur nú ekki alltaf verið sæll af fjárveitingum. Nei. Og það sama og segjum framhaldsfræðsluna. Já. Hún sár kvartar undan ónógum fjárframlögum. Einmitt. Af hverju bætið þetta ekki? Það er náttúrulega sitjandi maður sem situr í fjárlaganefnd í stærsta hluta þessa tíma sem ég hef verið á þingi. Það er náttúrulega, það er stöðugt kallað öllum áttum eftir fjármagni. Og auðvitað er það sem að sér kannski líka ef við tölum með framhaldsskólastigið. Það sér maður svolítið eftir því að við skulum ekki hafa náð að gera enn betur varðandi iðnmenntunina. Hún er náttúrulega töluvert dýrari heldur bókasnámið. En við sjáum bara þörfina. Núna þegar maður er að fara kjördæmið og reynda bara fyrir sunnan og maður er farið í Vestfjörðina og hvers sem að fer. Það er allstað að vera að kalla eftir iðnmenntuðu fólki. Og ég held að við höfum nú verið að leggja mikla áherslu á þegar í pólitíkinni á iðnmenntununa. Það reyna að ungt fólk og bara allir fari í nám eða skoðið möguleika að fara í iðnnám.
það gríðarlega vöntun vítt og breitt. Maður heyrir það núna bara síðustu dagana fyrir austan. Það eru tugir starfa sem bara við að heimsækja, sem við erum að bíða eftir iðnfólki, rafvirkjum, múrurum, smiðum, pípurum. Ja, þetta það er alveg hár rétt, en ég meina aðsóknin, það búið að vera agitera mikið fyrir iðnmenntun og krakkarnir er að sækja þetta nám. Já. Það er hún staðarinn, það er í tækniskólanum og verkniskólanum hér á Akureyri. Já. En það vantar peninga til þess að... Það virðist ekki alveg að fyllt eftir sko, peningur, með að við síðan verður þessi mikla aðsók í námið. Það er mikið breyting sem við sjáum sístu 3-4 árin. En svo verður stolt. Og fjármagnið hefur ekki fyllt eftir klálega inn í þetta. Þetta er að laga. Það er klálega. Þetta er eitt af þessi að laga. Við erum með, þetta er eitt af þessum fjölmörgu verkum, bæði eins og ég sagði með heilbrigðismálin, menntamálin. Það eru víða svona mjög mikilvæg verkefni sem eru, þetta er algjöru hot steinar í okkar samfélagi og þetta er það sem við þurfum virkilega að vinna með sko. Þannig að klálega þurfum við bara að fylgja eftir með fjármagnið en ég þekki það í fjárlaganefndinni, það er oft ansi erfitt að í þeirri vinnu og við þurfum að horfa svona kannski bara fókusa betur einmitt á fjármagnuna í þessu módeli. Við höfum verið að tala Akureyri, við förum austur, Austurland. Já. Hvað er stóra máli á Austurlandi fyrst þér næstu árum? Fyrir austan, það er, ég hugsa, heilbrigðismálin, aðgengi að sérfræði þjónustu heilbrigðismálunum, það er mjög stórt fyrir austan og við þekkjum það á Norður og Austurland sérstaklega að þegar við skoðum heimsóknir til sérfræðinga í heilbrigðisþjónustu, það var ekki að bera saman Norður og Austurland til dæmis á móti höfuðborgarsvæðinu. Hvað fólk kemst að og sækir í sérfræðingana. Og þetta er klálega eitt af því sem hérna skiptir gríðarlegu máli og ég finn fyrir því. Fjarheilbrigðisþjónusta mögulega geti eitthvað hjálpa okkur með þetta. En þetta er allstar landsbyggðinni risa verkefni. Það er að manna allast með læknum heilbrigðisþjónustuna. Nú er náttúrulega horfum við til þess að það er að koma ungt fólk að mennta sig erlendis og vonandi skila það sé jafnvel hingað heim á okkar svæði. Atvinnumálin eins og fyrir Austurlandi eru í ágætis horfi. Það er mikil vinna, góð laun fyrir austan. Við fengum til þess að það er tölvöld mikið herri laun fyrir austan fyrir innamenn heldur enn frá höfbrugssæðinu, bara benda innamenn á höfbrugssæðinu sjána þátt að það er eitthvað til að skoða. Það er uppbygging í fiskeldinu fyrir austan, við erum að sjá gengum við ágætlega sem sagt með álverið genn tíðina, það er svona nú verið að skipta út kerjum þar og vinna slíka vinnu. Sjáurútsfyrirtækin gengið bara ágætlega. Þannig að mér finnst jákvætt andrúmslátti fyrir austan svona mestu í svona stóru myndinni. En kannski eitt, ef við maður að benda eitthvað eitt, það er húsnæði skortur víðast hvar. Hvernig var að lega það? Það er einmitt það sem þarf að finna út. Eins og bríet þetta kerfi sem hefur verið, það er kannski verið frekar með fólk með lægri tekjur. Fullvinnandi fólk á góðu launum sem er fyrir austan, það kemur ekki inn í það kerfi. Þannig að það er eitthvað sem þarf að finna raunlega lausn á hvernig að ef að koma þannig fyrir að fólk geti byggt sér húsnæði og við sjáum það allans á Eyjustöðum og í Fjarðabyggð annars það er ekkert húsnæði laust. Þannig að auðvitað er þetta þannig að fólk er búið kannski lengi í húsunum sínum og fleiri fermetra bak við hvern og einn. En þetta er held ég svona sem er að skapast bara á síðustu misserum núna, eða síðustu mánuði jafnvel. Þetta ástand varðandi húsnæðismálin. Og mér finnst þetta eitt af svona stærsta sem ég voru var við fyrir austan. Það er algjör grunnur náttúrulega fyrir búsetu og atvinnulífi, að sé húsnæði. Er samgöngurnar líka grunnurnar því? Það eru náttúrulega tvö stóru verkefni ekki satt í farvatninu, annars vegar göng, við segjum sverðar og héras, fjarðagöng og hins vegar öxi. Til þess að tryggja þessa sameiningu sem var núna fyrir ekki löngu síðan. Já, einmitt. Og það er búið að tryggja fjármagn í þessar framkvæmdir? Sko, í samgöngu áallun eða fjármálaáallunni, þeim hluta, þá er ekki búið að fullfæ fjármagna fjárhæðugöngin. Þetta er stóra mikið framkvæmd, minni að kostnæðaráallun sé 35 milljarar, þetta er 14 km göng, helmingi lengri vaðlega göng. En það er eitt af verkefnum sem maður þarf að fullfjármagna. Þetta er náttúrulega hugsa til langt, þetta tekur töluðu tíma framkvæmdin. Og styður þessar framkvæmdir báðar? Já, gerir það sko. Og sko, öxi, það er framkvæmd sem styttir leiðina milli Djúpavogs yfir á Egilsstaðum 71 km. Það er mikið og það er svona samstarfsfjármögnun. Ég held að kostnaður alltaf það sé 4,2 í dag, þannig að þá væntanlega kemur ríkið, það er talað 50-50%, ríkið kemur 2,1 milljarð og síðan eru það fjármagn annars staðar og veggjöld. En það er mikil hérna. En þetta er mjög mikið umræði fyrir austan þessi mál, varandi gangnagerð og annað, því þekki það af svæðinu. Þannig að þetta er stóra mikil verkefni. Ég get ekki sleppt þér að þú nefndir fiskeldi fyrir austan sem hefur í vexti. Já.
fulltrúi sjálfstæðarflokksins hér á Akureyri lagði fram tillögu í bæjarstjórn Akureyrar sem var samþykkt. Já. Þvert á meirihluta áður en að var einn stór meirihluti. Já. Að heimila ekki fiskeldi í Eyjafirði. En á sama tíma er stiðið það fyrir austan. Það er tvískinnung. Það er reyndar í bæjarstjórn Akureyrar þetta voru tvær bókanir í bæjarstjórninni. Önnur var 7-0 og hin 4-0 þannig að það var ekki sama bókun sem allir voru samþykkt. Það var mjög sérstakt hérna. Hvernig þetta ræðast upp. En engar síður, mann fyrst það tvískinningur í þessu? Aðalatrið orðandi fyrst mér varandi fiskeldi og þess að ég vann að atvinnendu við settum lögin og vorum að vinna með þetta í 2 ár er að þetta sé byggt á vísindalegu grunni og að þekking. Ertu þú sammála því að friða Eyjafjörð? Ég held að við ættum að taka bara að skoða vísindir myndu skoða þetta mál og annað. Það sem viðkvæmt í Eyjafjörði og ég held að sé kannski það sem að menn hafa minnsta vitneskju er að það er talið að eitthvað 40% af bleikjustofni landsins sé í Eyjafjörði. Sörðardalssoni, Eyjafjörðara og Hörga og Fnjóská. Þannig að það er það sem er þá ólíkt, hérna, það þarf að þá grandskoða mjög vel ef menn ætla að fara inn í Eyjafjörðin og vísindin og að þetta sé vel skoða, sko. Hvað nákvæmlega þess að það sem umræðin einu sinni atvinnum til við rættum þessi mál, þá var ekki, sem sagt, vitneskja var ekki alveg til staðar sem að akkurat gagnvart þessu hreistri eða sem sagt að bleikvinni bleikja bregst við laxalús og slíkur hlutum. Þannig að svarið já, þú ert sammálega þessu niðurstöðu með Eyjafjörðin. Ég vil bara þetta sér skoða, bara vísindin ráði för, eins og í öllu sko. Að við, bara eins og við erum almennt að gera hvort sem það er hérna veiða við landið, að við vísindin ráði för, þá sé bara góðu vísindalegu grunnur á bakvið ákvarðanir sem snúa þessu. Við sjáum fyrir austan að þetta hefur mikil áhrif á, fyrir atvinnulífi og jákvæð fyrir svæði. Og er að styrkja mjög byggðina þarna fyrir austan. Þannig að, en þetta er bara svona grunn, það er svolítið mikið vinna eftir í Eyjafjörðinum bara varðandi þessa nálgun, sko, hvernig við ætlum að fara með þetta. Og viðkvæmt mál. Nákvæmlega. Það er bara þannig. Tíminn rennur frá okkur. Já. Í lokin, Njáll, Trausti, af hverju eiga kjósendur hér í þessu kjördæmi að kjósa sjálfstæðarflokki? Ég held bara að þetta hefur gengið vel og við erum að tala fyrir þessum efnahagslega stöðugleika. Það hefur gengið vel síðustu 30 ár á Íslandi og ég held að kaupmáttur frá 2013 aukist 30%, frá 1990 50%. Við erum að kalla eftir stöðuleika í efnahagsmálunum og við viljum meina að fjármálastjórnum til stjórn sjálfstæðarflokksins hafa gengið vel. Þannig að við erum búin að byggja upp bara ótrúlega gott og öflugt samfélag hérna á skömmum tíma. Við erum bara allt annað í kringum okkur og við viljum bara halda áfram þessari ferð, byggja áfram heilbrigðisþjónustuna, samgöngurnar, atvinnulífið og hérna við teljum okkur bara að vera að skapa mjög gott og land, gott að búa hérna. Það sýnir allt sem við erum að vinna með. Þannig að þetta er það sem við erum að bóða. Við erum bara bjóða upp á þann valkost að halda áfram á sömu verferð eins og við teljum að hafi gengið mjög vel hérna já, síðustu ár. Eins og kannski COVID er að sýna núna, þetta erfið ár okkar síðustu 18 mánuðir. Það er varla nokkur þjóð í heiminum á jörðinni sem er að sigla jafn vel í gegnum þetta eins og við Íslendingar og þar eigum við sjálfstæðismenn stóran þátt í að komast í gegnum þetta. Við komast ekki lengra. Njáll, Trausti, kæra þakki fyrir komuna og við höldum áfram eftir örstutta stund.